Malawi Brief. Pamene ena akhala okamba zambiri zokhuzana ndi APM, mtsogoleri wa dziko linoyi lero analandira alendo ku nyumba yake yachifumu, ndipo MPC ili ndi zonse mu nkhani madzulo. President Professor Arthur Peter Mutharika wapempha banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank kuti ipitirize kuthandiza dziko la Malawi lomwe lakhuzidwanso kwambiri pa chuma chake ndi nkhondo yomwe ikuchitika ku maiko aluya. President Mutharika walankhula izi ku nyumba ya boma yasanjika mu mzinda wa Blantyre pamene anakumana ndi yemwe angomusankha kumene kukhala mkulu wa World Bank kuno ku Africa Dr. Nathan Berete, komanso yemwe amusankha kukhala mkulu wa banki kuno ku Malawi, Zambia, Zimbabwe, Tanzania, Dr. Firas Radi. Polankhula pa mkumanowu, President Mutharika wayamikira banki yaikulu pa dziko lonse kamba kathandizo lachangu lomwe pothandiza pa ntchito yokweza chuma cha dziko lino kuti chiyambenso kuyenda bwino. Mtsogoleri wa dziko linoyu wayamikira ubale omwe ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi banki potchulapo thandizo la ndalama lomwe World Bank inapereka kuti dziko lino ligule chimanga chomwe chathandiza kwambiri anthu omwe anakhudzidwa ndi njala. Mawu ake yemwe angomusankha kumene kukhala mkulu wa World Bank kuno ku Africa Dr. Nathan Berete wati banki ndiyokhudzidwa ndi nkhondo yomwe ikuchitika ku maiko akwaluya yomwe yakhudza dziko la Malawi, choncho alonjeza kupereka thandizo loyenerera. Nduna yoona za ntchito a Joe Chigona ati undunawu uyambanso ntchito yomanga ndi kukonza sukulu za maphunziro a ntchito zosiyanasiyana ngati njira yothandiza achinyamata kukhala odziyimira paokha pa ntchito zosiyanasiyana. Achigona amayankhula izi ku ofesi za boma mu mzinda wa Lilongwe pokonzekera tsiku lokumbukira anthu ogwira ntchito lomwe limakumbukiridwa mawa pa 1 May chaka chilichonse. Charles Wahala ndi ripoti. Achigona anati unduna wawo uli pakalikiliki kumanga komanso kukonzanso sukulu zophunzirako luso lamanja zomwe zinawonongeka. Iwo anati ndikofunika kupititsa patsogolo maphunziro aluso atikamba kuti zimathandiza kuti achinyamata akhale odzidalira. Iwo anati boma lipitirizanso ndondomeko yomwe ophunzira sukulu za ukachenjede amati akamaliza maphunziro amagwira ntchito ku nthambi komanso unduna osiyanasiyana wa boma. Iwo anati izi zimathandiza kuti ophunzira adzikhala ndi upangiri okwanira pa ntchito. Iwo anati unduna wawo uchilimikanso poonetsetsa kuti pakhazikitsidwe thumba lapadera lomwe lidzipereka chipukuta misozi kwa ogwira ntchito akavulala kapena akadwala pa ntchito. Kwambiri panopa tikatenga za Technical College tikudziwa zaka za mbuyo kuyambira 2021 Technical College anakhala ngati anachita zili kwambiri. Kubwera kwa Professor Arthur Peter Mutharika zatilimbikitsa kwambiri panopa sotayambanso ntchito zotukula Technical College. Monga mukudziwa Technical College ena awiri atatu ali mafeza 90% kuti posachedwa patikati kumaliza. Komanso kumbali ya thumba la chipepeso tili nkati mokambirana ndi anzathu anthambi zina za boma kuti atithandizire kungotikira ku thumba lina lapadera kuti ntchito imene ikhale yofewa kwa ife. Mawu ake msungichuma wamkulu wa bungwe loona za anthu apa ntchito mdziko muno la Malawi Congress of Trade Union MCTU Lexon Lehman anayamika boma atikamba kuti limatchera khutu pa madandaulo a anthu apa ntchito. Chinthu chimodzi china chimene tifunitsitsa ngati akunduna amene amayendetsa za ntchito ndi nkhani ya kupanga kujamati pa Chingerezi inspection kuti athe akunikira malo ena ogwira ntchito kuti anthu zikuchitika ndi chani. Timakhala ndi mavuto ena mwina kutsekeredwa m'makampani malo amene akugwira ntchito kudzatsekula mochedwa. Zinthu ngati zimene zozo ndi zimene ndithu tikhale tikugawana nawo aboma. Mutu wa mwambo wa chaka chino ukuunikira kwambiri kulimbikitsa ufulu wa anthu ogwira ntchito. Mwambo wapadera ukumbukira tsiku liuchitika mu mzinda wa Lilongwe ku bwalo la Masintha. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Banki yaikulu mdziko muno ya Reserve yayimitsa pa ntchito akuluakulu a bungwe la Public Service Pension Trust Fund kamba konyalanyaza langizo loti asapitirire ndi ganizo logula hotela ya Amaryllis. Banki idalengeza kuti akuluakulu a Public Service Pension Trust kuti asapitirire ndi ganizo logula hotelayi, koma akuluakuluwa adapitirira ndi ganizoli pogula hotelayi pa mtengo wa 128 billion kwacha. Kudzera mu chikalata chomwe mkulu wa banki George Patrick watulutsa, pafupifupi akuluakulu 11 ndi omwe ayimitsidwa pa ntchito powalanda ziphaso zogwirira ntchito. Ena mwa akuluakulu omwe ayimitsidwawa ndi Achizaso Nyilongo, Chikondi Veronica Pili, Idris Mwale, Maxwell Tsitsi, Eileen Chikapa, Arthur Manyunya, Precious Chimbamba, Yona Pili,
Richard Zimba, Brazil Mphepo komanso a Bernard Nyondo. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC lati lakonza dongosolo loti ligwire ntchito limodzi ndi bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA pofuna kupititsa patsogolo ntchito zowulutsa mawu. Poyankhula mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano omwe akuluakulu a bungwe la MBC anali nawo ndi akuluakulu a bungwe la MACRA, mkulu wa bungwe la MBC Brian Banda wati mwazina bungwe lawo latsimikizira bungwe la MACRA kuti iwo apitiriza kutsatira malamulo onse a ntchito zowulutsa mawu mu zochitika zawo zonse monga kusakondera. Tindilipotirira Geoffrey Chinawa. Malingana ndi mkulu wa bungwe la MBC a Brian Banda anaonanso chofunika kuti mu nthawi ino pomwe ntchito zaluso la makina a kompyuta zikupita patsogolo, nayo MBC isasalire mu ntchito zake m'gawo limeneli kuti ithe kupitiriza kutumikira bwino anthu m'dziko muno. Abanda ati sizingatheke ngati MBC izigwira ntchito zake payokha, koma kuzera m'maubale ndi migwirizano ndi nthambi, kampani ndi mabungwe ena. Khala mkumano wabwino umene iwo atitsimikizira kuti akutiona zimene tikupanga ndipo pamene tili pofoka adzitithandiza. Mukudziwa kuti kumene tikuchokerako kunali koterera kwambiri, ndi tawatsimikizira amakra kunena kuti kumene kuchasitizapitanso tikhala ndi maprogram amene ndiokomera aliyense balanced komanso kuonetsetsa kunena kuti tikutumikira Amalawi. Ndakhala ndikunena kuti uthenga umene tikulandira kuchokera ku boma, kuchokera kwa president, kuchokera ku board ndionena kuti tiatumikira Amalawi mosakondera. Takambirana kunena kuti mmene anthu amawulutsira mawu 1970 ndi pano nzosiyana, zinthu zasintha. Ili mukudziwa kuti pano television anthu akuonera pa foni, nkhani akuonera pa foni, so pakufunika kuti ifenso tichilimike pokhala ndi zipangizo ndi ukadaulo kumene tikhoza kugwiritsa ntchito pa Chingereza kuti digital, kuti tikhale ndi dongosolo labwino malingana ndi mmene zinthu zikusinthira, ndipo ife tadzipereka. Tayamba kale lero MBC mukhoza kuonera pa foni, posachedwa panso tikhala tikuloncha app yathu. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la MACRA Amayamiko Nkoloma athokoza MBC kamba koyika m'malo mfundo zofuna kuonetsetsa kuti kutumikira Malawi monga momwe malamulo a ntchito zowulutsa mawu amanenera. Ankoloma ati ndokhutiranso ndi zikonzero zomwe MBC yayikanso m'malo monga kufuna kukhazikitsa wailesi ya ana komanso wailesi za mdzigawo. Iwo ati izi ndi chitsimikizo choti MBC ifuna kutumikira bwino Amalawi. China chinthu chachikulu kuti ya MBC anatiyendera ndi kukhala nawo pamodzi pa tebulo nkukambirana zinthu ziwiri zitatu kuti pa ntchito imeneyi tingayipititse bwanji patsogolo. Anafotokoza zinthu zingapo zimene zikuabweza mbuyo, ndi ife ngati MACRA ngakhale mbali yathu ili yongowunikira chabe, komabe tili ndi upangiri othandiza ma institutions ngati MBC kupita patsogolo, ndi nafenso talonjeza kuti tathandiza mu njira zosiyanasiyana kuti nawonso zinthu zimene amapanga zipite patsogolo. Ife ndiosangalala kuona kuti MBC apereka commitment kuti iwo pa nkhani yowulutsa mawu akhala osakutenga mbali ina iliyonse. Ichi ndi chinthu chimene tikhale tikuwapanga tikuwathandiza kuti apite nacho patsogolo, and pamene pakhale kuti pali vuto iwo tayitana kukhala nawo pamodzi limodzi around the table and kuona kuti mavuto amene otapanga resolve. Chifukwa by the end of the day chimene tikufuna ndikuona kuti Amalawi ndosangalala. Pa ulendowu mkulu wa bungwe la MBCU yemwe analinso ndi akuluakulu ena ku MBC anakayenderanso zina mu ofesi za bungwe la MACRA komwe amaonikirako ntchito zowulutsa mawu. Geoffrey Chinawa, MBC, Blantyre. Nduna ya zaumoyo ndi ukhondo amadalitso waloyi yatsindika kufunika kolimbikitsa kugwira ntchito zaumoyo ngati njira imodzi yofuna kwambiri kuonetsetsa kuti ntchito zawo ndi ukhondo zikuyenda bwino komanso ndi zapamwamba. Izi zachitika pamene ndunayi inali ikuyendera ntchito yopereka katemera wa polio kwa ana m'gawo lachiwiri m'boma la Zomba. Mwayi mtumodzi ali ndi nkhani yonse. Pamene nthawi imati 7:30 mmawa lachiwiri, nduna ya zaumoyo ndi ukhondo madalitso waloyi anatafika ku chipatala chaching'ono cha Mambo ku Chingale m'boma la Zomba.
chipatala chimathandiza anthu 27,000 ndipo chimapereka thandizo kwa anthu opitirira 300 pa tsiku. Posonyeza kukhutira ndi kudzipereka kwa ogwira ntchito pa chipatalachi, nduna inapereka mavocha kuti akagulire katundu kwa omwe anali pa ntchito komanso ena omwe anatapita kale kukapereka katemera wa poliyo. Munjira yowalimbikitsa kuti apitirize kupanga save ma communities yawo, apitirize kukhala bwino ndi anthu, zomwe ife unduna tikupanga encourage ndithu ogwira ntchito mzipatala kuti tilimbikireni ntchito, tiyeni tiziperekeni komanso tigwire ntchito monga mmene malamulo ake akunenera. Mavocha awa inapereka ndi kampani ya Fisid yomwe ikumanga zipangizo za mthirira m'minda ikuluikulu ya Mloka komanso matoponi mderali. Akondwa Nanchukwa ndi mkulu wa kampani ya Fisid. Tinakhudzika kwambiri ndi masomphenya amene wawa programu imene tikuona kuti ndiye bwino ya mtengo wapatali, chifukwa ndi imene ikufikira anthu amene amakhala kobisika kumidzi ngati kuno kutali. Komano unduna ndikukhala ndi plani imene yoti azowafikira nkuwayamikira pa ntchito zabwino zimene akuchita. Ndipo phungu wa dala Zomba Chingale William Sosole Banda anayamikira ogwira ntchito pa chipatalachi chifukwa odzipereka ndi kulimbikira pa ntchito. Ndifuna ndithokoze kwambiri kuti anduna anapanga chisankho chimenecho choti abwere azayendere mastafu. Ndamva mmene amayankhulira cholinga chawo chinali chowalimbikisa kuti azigwira ntchito bwino chifukwa choti anathokoza kwambiri. Itachoka pa chipatala cha Mambo, ndunayi inapitanso ku ofesi za umoyo ndi ukhondo m'boma la Zomba. Dr. Inafe Kalanga Mjojo ndi mkulu woyang'anira za umoyo ndi ukhondo m'bomali. Mwachidule cha benkhani yakumeta kambirana ndikupezeka kwa mankhwala muzipatala. I think tinafotokozeranso kuti pa chaka chimene tayambachi tayamba bwino because tili ndi kupezeka kwa mankhwala 58% zomwe nkhani zabwino, komanso tinapempha kuti zitapitirira ndi kuti anthu athu kuno kuzomba tiathandiza moyenera kuti akhale ndi moyo wamphamvu nathandiza mokwanira pa chitukuko cha dziko lino. Kumayambiro a sabata ino boma nakhazikitsa gawo lachiwiri la ntchito yopereka katemera wa poliyo kwa ana zaka 10 kutsika. Boma la Blantyre mwapezeka mwana mmodzi yemwe ali ndi nthenda ya poliyo. Mwayi Mtumodzi, MBC Zomba. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Boma lapempha akatswiri ogwira ntchito zomangamanga mdziko muno kuti azigwira ntchito zawo motsata malamulo komanso mwakadaulo kuti masomphenya a ntchito zachitukuko chapamwamba kudzera ku thumba la zachitukuko la Constituency Development Fund CDF akhale opambana. Nduna ya zamaboma ang'ono Dr. Benny Phiri ndomwe alankhula izi ku Mangochi pa msonkhano wa pachaka wa akatswiri ogwira ntchito zomangamanga pansi pa bungwe la Malawi Building and Civil Engineering and Allied Trades Association. Owen Mavula ali ndi ripoti. Msonkhano wa pachaka wa akatswiri ogwira ntchito zomangamanga omwe wachitika motsogozedwa ndi bungwe la Malawi Building and Civil Engineering and Allied Trades Association unabweretsa pamodzi akadaulo osiyanasiyana pa ntchitozi kuti awunikirane momwe angapititsire patsogolo ntchito zomangamanga mdziko muno. Pa msonkhanowu akuluakuluwa anapeza nthawi yochita zokambirana ndi nduna ya zamaboma ang'ono Dr. Benny Phiri pa zamomwe akatswiriwa angathandizire boma pa ntchito yokhudza chitukuko cha zomangamanga kudzera ku thumba la ndalama za chitukuko cha madera aphungu ku nyumba ya malamulo la Constituency Development Fund CDF. Polankhula pa msonkhanowu, ndunayi inayamba ndi kuyamikira ntchito yomwe akatswiri azomangamanga amagwira pothandizira chitukuko cha dziko, ndipo inatsindika kuti ndi chiyembekezo cha boma kuti akatswiriwa athandizira kupititsa patsogolo masomphenya a chitukuko cha boma m'makonsolo kudzera ku thumba la CDF. Anzathu akunduna wa zachuma amene ntchito yawo ndikutolera ndalama ndi amene ali aini aka ndalama. Ife tili ngati mmene Malawi alandira ndalama kuchokera kunja kuti kachiteni implement ma projects. We are just ife ndongochita implement ku ground. Ndiye iwo aja atiuza kunena kuti mu ndalama zimene akutipatsa afuna 72% zikhale ndalama zimene zigwire ntchito kuzomangamanga. Zomanga zokwaya masukulu, misewu, zipatala ndi zina. Sitingakambe za zomangamanga ngati sitikamba za ma contractors. So ili ndi bungwe limene limabweretsa malo amodzi ma contractors. Tinayenera ati aziwitse mumphika mwathu muli chani. Iwo oso akonzekera motani kuti amalawi asaonenso kumanga kopanda quality, asaonenso kuonjezera mitengo kwambiri pa mamangidwe a zinthu, asaonenso za corruption ndi zina. Ndi anthu awa ndi anthu ofunika kwambiri tikamachita implement. Mawu ake wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Malawi Building and Civil Engineering and Allied Trades Association Akondwani Kadango atsimikizira ndunayi kuti bungweli liwonetsetsa kuti onse omwe apatsidwa ntchito yothandizira pa chitukuko cha zomangamanga kudzera ku thumba la CDF akugwira ntchitoyi motsata malamulo.
Fenga timabukata nsanamira zathu zina ndizoti sitilola ziphuphu. Sitifuna anthu azipanga ziphuphu. Ndi ife tilosangala kwambiri kuti zimene ife timafuna amene sasafuna zomwezo. Ndi tikupita chitsogolo tiyendera limodzi. Pa ndi contractor amene amona ngati ine ndizingogona ku nyumba sindigwira ntchito yabwino ndipanga zosalongosoka koma ndirabe ntchito zambirimbiri ndi kuti apapa akhanga kuti zamuvuta. Ndi ife tilosangalala kuti professional yathu ya construction ibira patsogolo futhi anthu enieni amene amadziwa zomangamangazo amene amamangadi zolongosoka ndi amene azipeza ntchito kupita kutsogolo kuti titukule limodzi dzikoli ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Msonkhanowu wachitika pamutu omwe ukutsindika zakulimbikitsa ntchito zomangamanga pofuna kukwaniritsa masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Imodzi mwa makampani asanu aliwonse omwe alandira masatifiketi a bungwe la Malawi Bureau of Standards avomereza katundu ndi ntchito zomwe amagwira mdziko muno ndi mabizinesi ang'onoang'ono. Poyankhula mu mzinda wa Mzuzu pamwambo opereka masatifiketiyo, mkulu wa bungweli Simon Mandala ati izi zikutanthauza kuti ntchito za malonda zikupita patsogolo ndipo bungwe lawo lipitiriza kulimbikitsa kuti makampani adzipanga katundu wapamwamba. Chimwemwe Milulu ali ndi zambiri. Bungwe la Malawi Bureau of Standards MBS chaka chino lapereka masatifiketi ovomereza katundu ndi ntchito zomwe makampani ndi a bizinesi zing'ono zokwana 742 mdziko muno amapanga ndi kugwira. Poyankhula ku Mzuzu pamwambo opereka masatifiketiwa ku makampani ochokera ku chigawo cha kumpoto, mmodzi mwa mamembala a bodi ya bungweli Anthony Luanda anati bungwe la MBS likulimbikitsa kuti katundu ndi ntchito zosiyanasiyana zomwe a bizinesi akupanga ndi zapamwamba komanso zovomerezeka. Ntchito zosiyanasiyana zimene timagwira zomwe zimayenera kukhala ndi mulingo wovomerezeka ndi ntchito yopambana kwambiri chifukwa chonena kuti anthu amene amagwiritsa ntchito katundu ameneyo kapena kupanga services imeneyo amakhala ndi chikhulupiriro, amakhala ndi chitsimikizo chonena kuti akugwiritsa ntchito zinthu za pamwamba zomwe ife bungwe la Malawi Bureau of Standards tinazivomereza. Mkulu wa bungwe la MBS Simon Mandala analangiza makampani ndi amalonda onse kuphatikizapo amabizinesi ang'onoang'ono mdziko muno kuti azitsata milingo yomwe bungwe lawo linakhazikitsa ndipo bungweli lipitiriza kuthandiza amalonda ang'onoang'ono kuti ntchito zawo zipitenso patsogolo. Tinayamba maprogram othandizira like wapasa training pozera mogwirizana ndi SMEC. Tinaonanso kuti amadandaula za fees ndizikudula. Tinapanga reduce certification fees ndi 50%. Ngati umalipira 20,000 ndiyo tulipira 10,000. Mmodzi mwa amalonda omwe amapanga katundu kuchokera ku mkaka Donald Nkandawire anati kampani yawo ipitiriza kutsata ndondomeko zomwe bungwe la MBS limafuna. Awadi imene talandirayi yatipasa nyonga, yatipasa mphamvu kuti tithe kupita kutsogolo, tisalekezere pomwe poti tapeza awadi tinole ngati tafikapo. So this award imene atipatsamu tikuyang'ananso maso anthu mphenya kutsogolo kuti kutsogolo kusita kuipanga maintain ndopanga kupanga solid award imeneyo. Mwa makampani 742 omwe apatsidwa masatifiketi chaka chino, 335 ndi atsopano ndipo 21 mwa 100 aliwonse ndi amabizinesi ang'onoang'ono. Chimwemwe Milulu, MBC, Mzuzu. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno LAMEC lakhazikitsa chisankho chapadera chomwe chikuyembekezeka kuchitika pa 30 June chaka chino m'madera aphungu atatu ndi makhansala awiri. Pokhazikitsa chisankhochi ku Lilongwe wapampando wa bungwe LAMEC Justice Annabel Mtalimanja wapempha zipani oyima paokha ndi anthu onse oyenera kuti amvetse ndondomeko zonse zoyendetsa chisankhochi kuti zonse ziyende bwino. Catherine Banda walemba ripoti ili. Chisankho chapaderachi chikuyembekezeka kuchitika m'madera aphungu a Balaka Mulunguzi, Lilongwe City Bwaira, Machinga Mikoko ndi awiri amadera amakhansala auliwa ku Machinga ndi Kanjuli ku Kalonga. Polankhula pamwambo okhazikitsa chisankhochi wapampando wa bungwe la MEC Justice Annabel Mtalimanja ati bungwe la MEC lichititsa chisankhochi motsata malamulo ndi ndondomeko zonse zoyendetsera chisankho. Iwo anatinso atsatira mfundo zonse zoyendetsera chisankho ndi kuti akhala akuchititsa maphunziro kwa ogwira ntchito zoponyetsa voti ndi anthu ovota kuti chisankhochi chidzayende mopanda zotsamwitsa.
kuonjezerapo Antalimanja ati bungwe la MEC lipereka mpata kwa anthu ofuna kukaponya voti kuti akalembetse ndinso nthawi yoti akatsimikize momwe uthenga wawo anawusindikizira mkaundula wa ovota. Takhazikitsa chisankho chapadera kuno ku Lilongwe City Bwaila constituency komanso ma constituency ena ndi mawodi ena mdziko muno. Chiyembekezo chikhale kuti chisankho chimenechi chapadera tiyendetsa mwa ndondomeko yake komanso mongodziwitsira Malawi kuti tikhala ndi kalembera kuchoka pa 12 mpaka pa 18 wapadera kuti ngati alipo amene sanalembetse mkaundula wathu wa voti madera amene kuli chisankho chapadera chimenechi akalembetse. Pakadali pano bungwe la MEC lalengeza kuti latsekulira nyengo yokopa anthu yomwe yayamba pa 30 April ndipo idzatha pa 28 June chaka chino, ndipo lapemphanso magulu onse okhudzidwa kupewa ziwawa ndi mchitidwe wokopa anthu oponya voti pogwiritsa ntchito mphatso. Bungweli latinso likuyika ndondomeko zosiyanasiyana zomwe zikufuna kukweza ntchito yophunzitsa anthu ndi cholinga choti adzatuluke ochuluka kukaponya voti. Catherine Banda, MPC Lilongwe. Ndipo nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya atsikana osapitirira zaka 23 Joanna Kachilika wati timuyi ikuyenera kukonza pa nkhani yogoletsa ngakhale kuti ikuchita bwino mu mpikisano wa Telkom mdziko la South Africa. Timuyi lero yagonjetsa Diamonds ndi zigoli 76 kwa 26 mu mzinda wa Durban. Malawi mawa isewera ndi Tsukudu. Ndokondwera ndi mmene yasewerera timu lero pakutapa game tawina ndithu. Ndosangalala ndi player wina aliyense amene tinamulowetsa mu game imeneyi aliyense ndithu akuyikapo mtima enda kusewera bwino. Chimene tikuyenerabe kuti mwina tikonze mwina ndi mpira woti tikalanda pena akumakhala ndi phuma kumataya ndiye tikuyenera kukhala mwina consistent kuti tikagwira mpira uja akhale ndi conscious tisewere mpaka ukafike. Ndiso china chimene apangabe noti mwina ndi kutsogolo kwathu kuponya mwina pafupi ndi goal post ndiye tifuna kuti tionetsetse magemu amene atsalawa kuti akalowa mugose komuja ngati ali position yabwino ali pa angle yabwino kuti akhoza kuchinya mpira chizikhala chigoli ndithu. Koma muzonse ebe tikuyamika masikana akusipereka asewera bwino ndipo ndatsikana abwino akuyikapo mtima ndithu kwambiri ndiye ndikuthokoza chifukwa cha mmene asewerera atsikana amenewa. Pomaliza nkhanizi na inso mitu yake.